Nyob zoo, hnub no kuv yuav los hais nqe lus hais tias koj yuav ntsia li cas koj thiaj paub hais tias tus txiv neej los puas yog tus poj niam uas koj tab tom tham ntawd nws nyiam koj los tsis nyiam yom. Yog ib tug tib neeg uas nws nyiam koj lawm, nws yuav tsum nyiam hais tias koj yog koj, tsis yog hais tias nyiam koj es yuav kom koj pauv qhov ub qhov no yom. Yog ib tug txiv neej los puas yog ib tug poj niam uas nyiam koj es yuav kom koj pauv li ub li no phaj rau nws, tus no nws tsis yog nyiam koj tiag. Thiab koj ua koj lub neej koj yog ib tug neeg muaj txoj sia muaj kev xav, koj txoj kev xav koj yeej xav zoo li ntawd, koj yeej coj zoo li ntawd lawm, koj yeej yuav pauv tsis tau rau leej twg. Yog tias thaum koj ntsib ib tug txiv neej los puas yog ib tug poj niam es nyiam koj hais tias hlub koj tab sis mas kom koj pauv txhua tsav txhua yam los phaj rau nws ntawd, yog ib tug neeg zoo li ntawd lawm nws yeej tsis hlub koj tiag. Yog tus neeg hlub koj tiag nws yuav tsum hlub tau hais tias koj yog koj. Yog thaum tus neeg uas hlub tau hais tias koj yog koj lawm tus ntawd mas nws thiaj yog tus neeg hlub koj tiag. Ua tsaug ntau.